Caoraich thall. Gunna! Hi, gabh mo leisgeul? Duilich, cha robh mi a' togail dealbh dhìot. Tha mi an dòchas nach robh. Dè bha thu a' dèanamh? A' togail dealbh de dhuilleag? Bha mi an dòchas dealbh a thogail de na chraobh, ach an àite sin, thog mi dealbh de na cheann agadsa. Duilich. Bha mi ag èisteachd ri òran airson còisir na sgoile, Moladh Beinn Dòrain. A bheil thu eòlach air? Tha mi eòlach air a' bhàrdachd. Tha mise ag obair air pròiseact mun àrainneachd 's mun aimsir airson Ionad na Gàidhlig, blàthachadh na cruinne agus atharrachadh na gnàth-shìde. Cuspairean mòra. Agus cudromach. Tha an t-sìde ag atharrachadh air feadh an t-saoghail. Nach eil thu fhèin a' smaoineachadh sin? Bhiodh mo sheanair ag ràdh, "Tha an aimsir air a dhol bun-os-cionn. Tha an geamhradh nas blàithe agus tha an samhradh nas fliuiche." Agus cha robh sin ach às an Òban. Am faod mi sùil a thoirt air an dealbh? Tha mo charaid ann an California ag ràdh gu bheil an aimsir acasan a' fàs nas tiorma, agus tha na teintean mòra a' fàs nas cumanta. Bidh na naidheachdan tric ag aithris mu na teintean ann an Astràilia agus na tuiltean san Roinn Eòrpa. Saoil am fàs cùisean nas miosa, no am fàs iad nas fheàrr? Tha atharrachadh anns an aimsir a h-uile bliadhna. B' àbhaist dhan a' gheamhradh a bhith cho fuar ris a' phuinnsean. Cha chanadh tu sin an-uiridh. Bha e cho fliuch ri tòn tunnaige. Tha cuimhn' agam gum biodh an samhradh tòrr na bu bhlàithe nuair a bha mise òg. Bhiodh muid a' dol a Leòdhas agus ag obair anns a' mhòine còmhla ri mo sheanair is mo sheanmhair. Bhiodh a' ghrian cho teth ris an teine agus gar losgadh. Bhiodh i a' sgoltadh nan creagan. Chan eil cùisean cho dona an seo ge-tà. Ged a bhios frasan troma agus gèilichean againn, cha bhi crithean-talmhainn ro làidir againn, no volcanoan a' spreadhadh. Dè bhios tu a' dèanamh leis a' phròiseact? Bidh mi ga thaisbeanadh agus ag innse do dhaoine dè dh'fhaodadh tachairt. Nach tig thu a chèilidh oirnn san ionad? Ò, agus is mise Luke. 'S dòcha gun dèan mi sin. Is mise Rona, duilich mun dealbh agad.